อุ้ยเอ๊ะว้าวตัวหนังสือสวยจังฮอกวอตส์ผมเพิ่งเห็นหน้าเข้าเกมมันปกติแบบมาจะเห็นคุณบัวเข้าเกมไปแล้วว่าตัวหนังสือสวยจังอ่ะตัวอักษรมันถือว่าทำออกมาดีนะแต่ฉันปรับภาพรัวโน้ดีไม่เป็นไรนะครับไลฟ์เล่นภาพสูงไม่ไหววะฉันอะตอนเนี้ยมันให้ฉันผ่านป่านี้แล้วป่าต้องห้ามไอ้ที่มันให้เข้าป่าต้องห้ามมันในของอ๋อไอป่าที่พวกแฮร์รี่เข้าไปเหรอเออป่าต้องห้ามแล้วก็เหมือนกับว่ากูต้องเดินไปเหรอโอ้โหไกลจังของมีที่วาร์ปนี่ไงชิบหายแล้วโอ้ยไม่ตรงนี้ไม่มีแต่งูโอ้โหมันมีแต่แมงมุมอ่ะอุ้ยแล้วกูต้องเดินผ่านแมงมุมจริงดิโอ้โหโอ้ชิบหายแล้วว้าวดูแมงมุมเพียบอะได้ยินนี่คือได้ยินเสียงฉันไหมได้ยินเดี๋ยวผมเทสกันได้ยินหรออ๋อได้ยินครับได้ยินไอ้นี่ขึ้นแชทใช่ปะขึ้นแชทใช่ไหมโอเคขึ้นแล้วครับขึ้นแชทได้ยินเสียงทำไมชอจุงด้วยโอ้โหเสียงชัดมากไปนี่ถ้าแบบภาพสูงถ้าดูโคตรสวยอะดูดิไอ้นี่คือเหมือนป่ายเนี่ยที่เจอไอ้นั่นกวางไอ้ของที่ชื่ออะไรวะไอ้ที่เป็นกวางอะไรวะไอ้ที่ไอผู้พิทักษ์อะไรสักอย่างใช่ไหมของไอ้พ่อของไอ้นั่นอะไอ้อีนี่วะไอ้พ่อไอ้นั่นอะพ่อแฮร์รี่พ่อแอรี่ชื่ออะไรเอ่ออ๋โอ้โหอลืมชื่อเจมส์พอตเตอร์ครับเจมส์พอตเตอร์นี่มันจะเป็นกวางวะใช่ไหมมันเสียงตอนแรอะไรอะกอ่ะมีคนคิดว่าพ่อแฮร์รี่มาช่วยแต่จริงๆแล้วเป็นแฮร์รี่เองที่มาไล่เวทช่วยมันเสียงอะแฮไรร์รี่ในอนาคตป่าต้องห้ามไม่น่ากลัวจัดดูดิเสียงโอ้โหน่ากลัวจนอยากเข้าห้องน้ำเลยเกี่ยวอะไรเนี่ย Revelio. โอ้โหมันมืดมากเลยอะแล้วนี่ต้องเดินผ่านป่าต้องห้ามดูเดินหายแล้วโอ้โคตรไกลนี่เสียงอะไรอะเราต้องลงน้ำได้เหรอลงน้ำได้อยากได้อีกาสักตัวให้กูไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ปะไอ้เหี้ยได้ครับได้
ไอเนี่ยอยู่ปะอยู่ไหมเฮ้ยอยู่เปล่าคุณไว้คุณไว้เอ้ยอยู่เปล่าไม่น่าอยู่ตรงนี้ได้ละแต่น้ำน่ากลัวจัดขอไปหน่อยนะในน้ำมีอะไรไหม Revelio. ในน้ำมีอะไรปะวะโอ้โห ผมมาแล้วครับ เดี๋ยวผมไปห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ สงบโอ้โหย ดูน่ากลัวจัง ดูไม่น่าไปเลย ไม่งั้นต้องเดินอ้อมอ่ะเดินอ้อมจะเจอมอนมั้ง เดี๋ยวผมมานะครับ ผมปวดท้องนิดหน่อย Revelio. ตัวอะไรวะโอเคมึง Tego. Stupefied. นี่คือเสียงโอ้ชิตโอ้ That's proper feeble, that is. Confringo! ต้องสู้ใครก่อน Incendio! We'll pay for that. Protego! Confringo! ต้องผ่านทางนี้ทางนี้ไม่ได้ไปทางนี้ That's it. Protego! Confringo! Confringo! Incendio! ไม่ทำไมนี้มันเลือกเยอะจังอ่ะ Revelio. Been eaten. มัน
มันแต่โหดปะวะโอ้โหมาทางนี้เถอะ Potato! Come now. You're embarrassing yourself. Confringo. Incendio! That's the... Confringo! Potato. Well, too slow. So very weak. Confringo. Are you even trying? Oh my god เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ Incendio. อะไรอ่ะ Incendio. 'Incendio. 'Incendio. มันคือตัวอะไรวะ Revelio. 'Intriguing place, Zanbakar's tower. Lovely view, I'd imagine. No idea who this Bakar is, mind you. Over here. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go.
Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. One of the best meals I've ever eaten. Quickly now. Oh, แทนตรงไหนดีเนี่ยนี่เลยไม่ได้เหรอ Stay hidden and cast Petrificus Totalis. คาถาอะไรวะเป็กมันคือคาถาอะไรอ่ะมันคือคาถาอะไรวะเราตีเลยไม่ได้หรอวะ Accio. I suppose we could charge right into their mist. Oh. ใส่ดกๆพูดอะไร Protego, Expelliarmus, Confringo, Incendio. I won't rest. มันสไตล์บวกแล้ว Rather I'm a job. Is that the best you can do? Confringo. I'll get you. You are my spouse. No! Protego, Expelliarmus. I won't rest. Orders. Directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? I will draw blood. Spells won't save you now. You can't stop us. Incendio. I've been fighting. No! Not. Pity. Not quite. Confringo, Expelliarmus, Incendio. Still hoping to send off. Was that your best? Do สภาพ มันรู้สึกนุ่มๆ Looks like we found the entrance.
It's locked. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Revelio. I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Confringo! I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to San Bakar's Tower. Revelio. Revelio. ให้ทำอะไรอ่ะตรวจสอบหอคอยเริ่มแล้วเหรอมีแต่ห้องที่จะดอกก่อนไม่ได้Hello, Professor. Did you say San Bakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry.
Accio. Incendio. Revelio. เสียงอะไรอ่ะRevelio. Confringo. อะไรอ่ะถ้าตรงนี้จะไม่ได้ยินเสียงข้างล่างคือ มาแล้วครับโอ้ยชุดคุณบัวชุดแดงเลย ไม่ได้กดได้ตรง เพอร์ซิวัลเลย อะไรอ่ะอะไรเขียวดำวะโอเคมาดูมันเสียงอะมาดูเสียงดิ เก่งน่ากลัวจัง น่ากลัวดีแล้วมันอยู่ไหนอะ Revelio. ว่ามาลองรอยของเวทมนต์โบราณแหมหนูห้าจากได้นี่ Confringo. เราต้องใช้คาถากันเหรอใช่ไหมคาถามันต้องใช้คาถาอะไรวะนี่เหรอคาถานี่เหรอ Lumos. เนี่ยเสียงแบบ Revelio. เห็นไหมที่พื้นมันแบบว่าเป็นก็จะต้องโอ้แล้วบริเวณนี้ด้วย Lumos. ต้องใช้คาถาหรอคาถานี่หรอ ลองใช้ Incendio. ไอ้นี่ได้ไหมครับไอเลวิเอโลอะไรสักอย่าง เมื่อกี้ ที่มัน ใช้ ใช้หา ไม่มีเจออะไรเลยเล่นเสียงน่ากลัวแบบเนี่ยเจอแล้วอันนี้ โอ้ทางลับ โอ้เดินงงอยู่ตั้งนานโอ้บททดสอบแรกด้วยจะทดสอบอะไรจังปัซเซิลไม่เอาเนาะสู้ได้อยู่แต่ปัซเซิลไม่เอาเนาะ I've seen this before. ปัซเซิล In Gringotts and the restricted section. แบบสอบ ตรงนี้แต่ปัซเซิลโอ้ถ้าเปิดภาพแบบสวยจัง
างเดินเหมือนไอ้นี่นะห้องแห่งความลับ เมื่อตอนนั้นฉันมาฉันจำได้ว่ามันมีตรงนี้ให้เลื่อนหนูต้องข้างล่างโอเค Impressive. That must have done something. Best have a look around. ไม่ได้หมวกสีนี้วะหาทูเข้ากัน หาทูเข้ากันไม่เป็นไรแล้วดูมันมีเสียงแดงถึงตัวฉันหาทูเข้ากันหมวกแดงเข้าอีก ว้าว โอ้มีกล่องให้เก็บด้วย มีกล่องให้เก็บซะด้วยมีกล่องอุปกรณ์ให้เก็บอย่างนี้ชิบหายแล้ว เอ๊ะ ไม่ขึ้นมามันยังไม่ได้ทำไมห้องลึกไม่ใช่ตัวนี้ลุกขึ้นมาสู้นะ ไอตัวลูกปั้นเนี่ยแม่ง ได้บอดไฟนี่แย่เลย เนี่ยไอตัวลูกปั้นมันอะ More traces of ancient magic. Something must be different. ไม่งั้นนี้มันชอบมีลูกปั้นมีชีวิตอยู่ด้วยกล่องเราของให้เต็มได้ไหมเฮ้ยไข่ These are never a วอล welcome บอลไฟ sight. วาแหละ At least I know what to expect this แหม่ time. มาข โอ้ นาด my นี้ god โอ้โหแล้วมันมีทหารด้วย Incendio. Accio. Incendio. Expelliarmus. เอาไม่ได้ใครยิงทำไมได้นี่ ไอ้กลิ้งเนี่ย มัน โจ จะ ม ฟัง ตีได้ไหม มันจะฟังไหมเอาได้ อ้าว แตก อ้าว มันจะเป็นของที่ตีได้เฉยๆโอ้ถ้าเปิดภาพสูงเนอะ These look familiar. โอ้โหอื้อหือว่าต้อง อาเซลเหรอฮะโอ้ Accio. ไปทางไหนต่อทางนี้เหรอทางนี้ฉันว่ามันน่าจะไปสู้อะไรบางอย่างวะเนาะใช่ไหม มันไปได้ น่าจะแบบห้องที่มีสมบัติอาจจะไอ้นี่ น่าจะมีบอสไฟตึง แหมให้ของมาแบบนี้อุ้ยเซิร์ฟเราตอนนี้สวยงามปะ ตอนนี้สวยงามปะ29 32แหมห่างกันนิดเดียวโอ้โห
หุ่นพริ้วเลยนะแต่ว่าสีแดงด้วยหมวกมันห่างกันเท่าไหร่วะ28 25ไม่ห่างกันนิดเดียวไปแล้วใช่ไหมห่างกันนิดเดียวไม่เผื่อหรอก ไม่เป็นไรครับ มาที่เดิมเหรอมาที่เดิมไปทางไหนอ่ะแล้วไปทางไหนต่อเราเปิดห้องนี้มาแล้วอันนี้ไปทางนู้นเหรออ๋อเมื่อกี้มันจะมาจากทางไหนวะทางนี้ Accio! นี่เหรอทางนี้ใช่ไหมฮันแน่ More statues. แหมตัวละครตักทันทีเลยรูปปั้นอีกแล้วรูปปั้น2 ตัวซะด้วยไปแม่ Incendio! โอ้ยขอเอามาโยนได้เลยเอ๊ะอ้าวเข้ามาทางไหน Not making this easy on me. มันต้องมีที่โหดกว่านี้เชื่อดิเนาะไอเนี่ยมันบอกว่า อันนี้ยังพื้น ยังว่ายังบอกว่ายังแบบ I presume I'm looking for traces of ancient magic. But ก where? ระโดดได้ ต้องไปทางไหนวะต้องมีทางให้ไปหรอหรือว่าต้องลงก่อนเนาะวะมันจะลุกขึ้นมาไหมตัวนั้นอะตัวที่อยู่ข้างใต้อะมันไม่ลุกขึ้นมาใช่ไหมไม่ลุก Revelio! เนี่ยรู้สึกว่ามันมีเสียงตรงนี้เหรอใช่ไหม เราใช้ไอ้เลวิเอโร I presume I'm looking for traces of ancient magic. จริงด้วย But where? แล้วไปไหนต่อโอเคแล้วไปเอ้าแล้วเริ่มมันเอาดินดังนี้มาไงวะต้องเลี้ยวเหรอมันเลี้ยวได้เหรอวะไม่แล้วมันขึ้นยังไงวะใช่ไหมมันขึ้นยังไงวะใช่ไหมดูดิถ้าถึง เรา Accio! ไม่ได้นอกจากจะเอาเนี่ยไปด้วยถ้าอันนี้ไปไงอะไปทางไหนก่อนโอ้ยเหี้ยแล้วมันปวดสมองเหลือเกิน พัซเซิลดูยากไอ้ประตูนี้มันมีอยู่แล้วเหรอ หรือต้องเข้าประตูก่อนไหม ประตูนี่เหรอ ใช่ครับ ไม่มันต้องไปทางนู้นนะ ประตูมันมีอยู่แล้วหรือเปล่า What did that burst of magic change ไป on บน both sides ที่ of the พระจักร archway? วรรดิทำให้2 ฝั่งประตู Something must be different. ประตูเป็นยังไงมันอะแต่บอกคำไม่อะเวลามันพูดอะ งั้นอาจจะต้องลองเข้าประตูดูสักรอบหนึงอาจจะคล้ายๆกับในเซนัวที่ผมโดน เพราะว่าในเซนัวมันไอตัวนกดวงตามันก็เล่นกับประตูเหมือนกัน
เนี่ยหรือว่าอ๋อต้องออก I need to see how the room changes when I move in and out ต้อง of เลื the อกมาทางประ archway. ตูบอกว่าใช่ไหม It seems I ought to explore this archway from both sides. ไอ้ด้านนี้มันสีนี้ไอ้ด้านนี้มันสีแดงลองเทแล้วกันไม่ได้หรอไม่ได้เห็นไหม So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. ใช้สองฝั่งของสุดประตู เพื่อให้แท่นลอยไป ใช้สองฝั่งของประตู หรือว่าต้องให้มันลอดผ่านด้านหน้าหรือเปล่า เราอาจจะต้องขึ้นไปยืนหรือเปล่าก็ค่อยๆไถ่มันไป เนี่ย ไม่ได้ So that's it. เข้าใจแล้วฉัน I ต้อง need ใช้ to use ทั้ง both สอง sides of the archway to get the platform to the other side of the ใช้ทั้ง bridge. สองฝั่งทำไม่แท่นเราฝั่งประตูคือประตูนี่เหรอเอาเนี่ยเอาได้แล้วเหรอชิบหายแล้ว แล้วไอ้สะพานมันหายไปไหนแล้ว แล้วกูขึ้นยังไงอะ ต้องมาใช้ทริคเดียวกับเซนัวอะไรนี่นะ แล้วกูขึ้นยังไง อ้าว เฮ้ยแล้วกูขึ้นไงก่อน So that's it. อ้าว I need to use หรือว่าคุณบัว both ต้อง sides of the เอาไอ้ archway นี่ to get ทิ้ง the ไว้ตรงนี้ก่อน platform to the other side of the แล้วก็เดิน bridge. กลับประตูให้บันไดกลับมา อ๋อใช่ให้เรา น่า ไป จะใช้ทริคเดียวกับเซนัว โอ้ประตูอย่างนี้แถวนี้ปะอ๋อเนี่ยกลับมาแล้วเอาวะเอา โอ้ เรื่ โห อง ประสบการณ์จากเซนัวสอนเราเนี่ยนะ ว่าจริงด้วย เนี่ยมาใช้ทริคเดียวกับไอ้นกดวงตาตัวนั้นเลย So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the เฮ้ย bridge. อันนั้นกล่องหรือเปล่าอะครับไม่ใช่กล่อง ไปไม่ได้แล้ว อ้าว ไม่นะ อดฟาร์มของ I'll never get ผมว่า used ได้ to ไฟ these อีกหรือ floors. เปล่า นี่สะพานเปลี่ยนนะอุ้ย โอ้โห เอ้ย โอ้ย มีหนึ่ง โอ้โหบอสไฟอีกแล้ว มี2 ตัว อุ้ย ฮะ อุ้ยเวทอะไรอะโคตรแรงเลย Incendio! Potato! โอ้โหมันโคตรเยอะ เยอะจัด Accio! Expelliarmus! โอ้โห Incendio! Incendio! Expelliarmus! Incendio! มันเหมือนเป็นอันเตียนี่คล้ายแบบอันติมั้งฉันว่ามันมาเป็นอย่างนี้ไม่ได้เจอบอสไฟแน่เลยถ้าจากบอสไฟเลยอะถ้ามันได้สู้อย่างเงี้ยไม่เฮ้ยถ้าฉันไม่กดตรงนี้แล้วถ้าฉันไปฝั่งโน้น ลองเทสดูก็ได้นะ เนาะโอ้ยมันใช้คือประตูอ่ะ โอ้โห มันใช้วิธี ดูดิ การคือทำทริค
เฮียแบบโอ้ my god Accio! ติ๊กเดียวเลยนั่นนะเซนัวเลยโอเค เราน่าจะต้องลากไปเข้าประตูรอบหนึ่งก่อน เราน่าจะต้องเข้าประตูรอบหนึ่งถึงจะเห็นอะไรมีกล่องด้วย Now to see what's changed on each side of this archway. อ๋อ แล้วเราจะไปเอากล่องยังไง Accio! อาจจะต้องไปข้างๆก่อน Things are definitely different on either side of the archway. But how? แล้วเราก็ต้องกระโดดข้ามเฮ้ยอ่ะ Accio! Ha!นี่ไงทะลุออกมาด้วยยึบใช่จริงด้วย แล้วเราจะเอากล่องข้างล่างได้ยังไง ในเมื่อข้ามประตูมาแล้วกล่องหาย Accio! ช่างมันอ่านเควสดีกว่า โอ้ เป็นไปได้สูงมากครับ Don't like the look of this. Expelliarmus! Incendio! Expelliarmus! Incendio! Accio! Expelliarmus! Incendio! Protego! Expelliarmus! Expelliarmus! โอ้ Expelliarmus! ตัวเบอร์เริ่มตึ้ม Protego! Incendio! Expelliarmus! ทางเสา
น่าจะอยู่ตรงรูปเมาส์รักษากฎเกินจริงกินยาแบบนี้ Incendio! Expelliarmus! Incendio! Expelliarmus! Accio! Incendio! Expelliarmus! Incendio! Expelliarmus! Tego! เอาเสกต่อ Incendio! Expelliarmus! Incendio! Expelliarmus! Incendio! Incendio! โอ้ยเพื่อนว่าเก่งมาก What a relief. เอาจริงผมว่าเกมมันก็คล้ายๆแนวพวกเกมโซลเหมือนกันนะ Another pensive. ระบบพัซเซิลระบบต่อสู้ อุ้ยน้ำตาไหลเหรอ Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Every year, a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then.
อาจารย์คนไหนนะ Another memory. Now to find a way out of here. More crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the port key to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what อา to จ do จะ with เป็น them. คล้ายๆ Very พวก well. วิญญาณหรือเป Are ล่า you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of San Bakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then, Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go, Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. ทำไมภาพเป็นอย่างนั้น I
I should ask Sir. About a present. Highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. 'Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to teach you Descendo, useful for pulling objects to the ground. อันนี้ต้องทำอะไรต่อนะครับ I miss playing gobstones on the kitchen. Revelio. วิชาสัตว์วิเศษเฮ้ย ถ้าสัตว์วิเศษนี่จะได้ขี่กริฟฟินไหมครับเนี่ย สัตว์วิเศษก็น่าจะเป็นพวกไอ้เนี่ยน่าจะพวกสัตว์ในตำนานยูนิคอร์นกริฟฟิน If I had to pick one shot, it would be that. Congratulations! Lucan told me the good news. What are you up to now? Ugh. เหมือนเรามาผิดทางหรือเปล่าชั้นเรียนมันน่าจะนู่นฮะ200 กว่าเมตร
แมปสวยมากเลยกริฟฟินดอร์สลิธีรินแล้วก็ฮัฟเฟิลพัฟบ้านแฮกริดเหรอครับ Welcome, แฮกริด everyone. น่าจะยังไม่ I มา see you've already met some of the many beasts we study in this โฆษณามา class. Though be เดี๋ยวผม advised, ดูโฆษณา none แป๊ of บ these creatures should be taken lightly. ใช่ครับโฆษณา They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. บ้านคน All the beasts in class are perfectly safe. Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein ตัวอะไร can be อ่ะ a น่ารัก slippery จัง devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. เหมือน You can use my brush. เหมือน Just be gentle. Oh, and think เห pleasant มือนโปโล thoughts. เลย I like. It enriches his experience. That's lovely. I'm sure he feels much better. เอ้ยน่ารัก I think he might อุ้ย be เหมือนโป hungry. โลเลย Would you mind giving him some beast feed? นี่ป้อนอาหารได้ด้วย What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald แต่ likes น้อง them. ลิ้นยาวมาก กิน That's เหมือน good กบ news. เลย He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. Oh. แมวตัวใหญ่ What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Her name is โอ้ส่งเป็นเด็กบ้านส Persephone. ลิธีริน That's really not funny. ผมนึกถึงมีมไอ้นี่เลยอะ Let's go. ที่มันจะเป็นอะไรนะที่มันจะเป็นลุงหม่ำเขาแต่งตัวเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ Those two don't belong anywhere near this class. Training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. โอ้ย It appears our น่ามี time เลี้ยง has ในบ้านสัก come ตัว to an น่า end. รักจัง
please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, อุ้ there ย you ปิดคอก are. แล้วออกอะไร I would อ่ะ like a ยังเล่น moment, กับน้องอยู่ please. เลย น่ารักจังอ่ะ อยากลองจับพุงอ่ะ ดูนุ่มๆจัง เป็นแมวอ้วน อุ้ยน้องหัวใจขึ้น อันนี้น่าจะเป็นนกโดโดครับ ป้อนทุกตัวเลย Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next แต่ time. น้องดูน่ารั Yes, กมาก Professor. เราจะเอา They're น้องไป nearly สู้ as ได้จ bad ริง as ๆเหร the อ Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The ministry, perhaps. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. I need to talk to you. Come here. โอ้เอ้ย ทำไมน้องอยู่ตัวเดียว ดูเหงาจัง อ๋อ โอ้โห อีกตัวเนียนกับพื้นมาก Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the ใช่ค poor รับ thing. บ้านเหลือง We're of เป็ a น similar สุภาพ mind. ดู Actually, รักสงบ in light แล้ว of ก็ that, there's someone I'd like you to meet ชอบ in the ชอบการแบบ forest. ประจนภัยอะไรพวกนี้ You've intrigued me. ชอบสำรวจสิ Very ไม่ใช่ well. ประจนภัย Lead the way. I'd hoped I would. I wouldn't take just
you're the first. Really? Well, thank you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. Stand back. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. I knew it! I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Revelio.
ใช่ครับ ปั่นแล้วก็ดูคุณบัวไปด้วย เดี๋ยวผมรอนอนพร้อมคุณบัวครับ สัก7:30ไหมครับ Revelio. Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Ooh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed. Which, incidentally... Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me.
I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of 2 statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. Ừ, ถึงเวลาปล้นของแล้วสินะ Alohomora.โอ้อะไรอ่ะ ต้องหมุนให้มันให้ ให้แดงไปตรง เอ้ย ให้เขียวไปตรงแดงหรือเปล่าครับไม่ได้ จนกว่าเฟืองจะสอดคล้องกันว่ามันจะสอดคล้องกันยังไงวะ Well done! You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. Oh. This is a restricted area of the castle. How are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between... Yes, well, it's still early. Perhaps they'll improve. You say that every year, Matilda.
This must be the prefect's bathroom. Always mucking about, stirring up trouble. Perhaps Ranrock and his lot comes near me, I'll hand him his hat. Or helm, I suppose. Anyway, I'm not afraid of a goblin rebellion. My march was superb. I don't think... อาจจะไม่ทันสังเกตกำลังคุย In the hospital wing on account of my venomous tentacular. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds now. They're terribly disappointed about Quidditch being cancelled. Huh. I had planned to bet a few galleons on Hufflepuff this season. Hufflepuff? Not Ravenclaw? I know. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery.
ผมว่าน่ากลัวนะตอนกลางคืน Here. Lumos. Revelio. Accio. Lumos. Alohomora.ห้องนะมันเปิดดูได้ไหมครับเผื่อเจอเมอร์เทิล Mine now, demiguise. Revelio.สีแดง สีแดงน่าจะของกริฟฟินดอร์นะ Revelio.บันทึกไว้ก่อนเพื่อความชัวร์
Alohomora. ผ้าคลุมสีเขียว ชุดเท่ๆหรอ อาจจะต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆก่อน ของเรามันยังปลดล็อกนิดเดียวเอง ช่องรูปเฟือง
ดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะ Revelio. Levioso. Yes, I told you. You're very clever. Clever? How offensive. Next. Fine, a genius. Happy now? But I'll allow your limp vocabulary. This disillusionment is superb. I'm in Revelio. What in Merlin? Where are you going? Do? It's not stupid. It's How the dare- most stupid thing anyone has ever done. Well, if you'd look where you're going instead of barging about. My life is behind me, I promise! May we talk about this?ครับผม ไม่เจอครับ มันมีแต่วิธีแบบว่า เปลี่ยนชุดแต่รักษาสเตตไว้ Revelio. Revelio.
Urge your defend. She has me in a stink. I should timber. Thought I'd impress Garlic by showing her my Mimbleless Mimbletonia. Sap all over myself. Last time I saw your dragonhide gloves was at the vegetable patch in the greenhouse. Revelio. I was worried transfiguration would be too difficult. It turns out I have a knack for switching clothes. I think Garlic. Transfiguration has always come easily to me. Revelio. Lumos. ผมว่ามันน่าจะต้องใส่ได้นะ แต่มันน่าจะติดอะไรสักอย่าง Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. I keep things clean as a whistle, but it's, oh, what's that vile stench? Oh, what is that portrait? Revelio. Humiliation. What lovely sound. Might some kind soul help me? If only a new student were to help me with my... Off on another adventure, are we? Revelio. Alohomora.
What do we have here? A demiguise. Welcome. Come on in. Now, where was I? Right. Oh, yes. No one can say I don't keep a stacked shelf. Listening star ได้เลยครับเดี๋ยวผมรีบทำอันนี้กัน Alohomora. Hello there. In the market for potions, are we? Very good. Never hurts to keep my stocks replenished. I hope to see you again. Farewell for now. You don't ever want to find yourself. Revelio. Revelio.
Revelio. Lumos. Revelio. Confringo. Incendio. Accio. Reparo. Confringo. Revelio. Alohomora. Lumos. Revelio. Revelio. He's an entrepreneur, that young man. Revelio. Ah, new face. Wonderful. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare yew-weavers available, Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around, thank you. My two couldn't be more different. If I didn't know better, I'd say one had been switched at birth. Only a hairy-hearted sod would cast Flipendo on a cow.
Thanks for stopping by. Hope to see you again. Revelio. I wouldn't mind. โอ้คุณเข้าทั่วไปยังไม่นอนเหรอครับวัดโอ้ตื่นเช้ามาก A spot of failure. Lumos. แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรนะครับ อ๋อเคยกินครับ แย่ Hello, มาก Mora. ผมเกลียดไอ้นี่มากเลยอะไอ้รสไส้เดือน Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Folks still talk about you taking down that troll in the village circle. You certainly know them. You'll not cast successfully if you don't first see it happen in your own time.เรานอนกันนะครับนี่ผมทำใกล้เสร็จแล้วครับเอ้าออกมา2 คนไม่นอน Lumos. Accio. Nothing warms a body like incendio.
Alohomora. Lumos. Revelio. Lumos. I remember you. Your generosity helped me afford this rather exotic snake contraption. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Alohomora. Lumos. Revelio. What do we have here? A demiguise. Revelio. น่าจะร้อนนะครับ แต่มันก็อยู่ในเมืองแบบ มันอยู่ในเมืองหนาวน่าจะไม่ค่อยไอ้นี่มาก Expelliarmus! Revelio. Get your daily profit! Revelio. Revelio.
here. I told you not to go down that path. Miss Peck from Brood and Peck said a customer lost a diricle around here. Hello there. Ready for a little change in fashion, are we? Plenty to choose from here, so take your time. I'd say that looks as if it was made for you. I'd say that looks as if it was made for you. I'd say that looks as if it was made for you. Ui, โอ้โห แว่นดูน่ากลัวจัง I'd say that looks as if it was made for you. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Mine now, demiguise. Well, hello there. Come in, look around, and if you've been eating... Revelio.เดี๋ยวแปะได้ยินครับแป๊บนึงนะครับ มันติดบั๊กอะไรไม่รู้ผมกำลังแก้อยู่ You can stop a thief if that's... Revelio. บั๊กอะไร Extra, extra! Revelio. Rishi refuses to part with him. Come on in, come on in. Don't be shy.
You can stop by anytime. Together makes a nice change. Hello there. Please, come in. Let me know if you need help finding anything. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. I'd say that looks as if it was made for you. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Revelio. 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 Revelio.
Confringo! นี่จะ8 โมงแล้ว คุณปอครับ เราพักกันไหมครับ